Хәаԥ ақыҭа иалсуа мҩаду еимнадоит х-қыҭак. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Амҩа ахьҭаԥҽуаз иқәдыршәуан, аха уи зегьы аамҭалан. Ақыҭа уалсны Гәдоуҭа ақалақь аҟынӡа сааҭк инарзынаԥшуа амҩа уқәхон. Уажәы амҩаду каххаа иҟаҵоуп. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, ргәырӷьара ҳәаа шамам. Уаамҭа мырӡкәа уусқәа рахь уанцо, жәаҳәарада уи краҵанакуеит, рҳәон дара. Сааҭки бжаки амҩа ҳақәхон, уажәы 20 минуҭ рыла абас амҩа ибзианы иҟарҵеит, ибзианы иауп. Угәы иахәаратәы иҟоуп, абас ара-ацара даара иманшәалоуп. Дыԥҽын, цәгьалаҵәҟьа иаан, уцо уа иҟаӡамызт, амашьынақәа ани кыдҟьон, ари кыдҟьон, уажәы иҷыгәӡа амҩа даара ибзианы, угәы иахәаратәы Анцәа иџьшьоуп, убри иахьҟарҵаз ҳгәы иахәаны ҳауп, аиҳабырагьы абзиара Анцәа ириҭааит. Хәаԥ ақыҭа аҿы 6000 метра инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ықәҵан. Ақыҭа ахада иҳәоит, ауааԥсыра ари иазыԥшижьҭеи акыр шааҵуаз, арзаҳалқәа акырынтә ишырыҩхьаз. Ҭабуп ахиҳәаауеит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Хәаԥ инхоит 154 ҭӡы иааидкыланы зегьы, иахьа инхаҵәҟьоу 130 ҭӡы рҟынӡа иҟоуп. Егьырҭ ицо-иаауа, ара иааныжьӡаны зынӡаск иҟоу ҳәа, ус, ҩны ыҟаӡам, ҭӡы ыҟаӡам. Амҩа аҭагылазаашьа цәгьан, ари, 40 шықәса раԥхьа ара акаҭран ҟаҵан, аха уи аамышьҭахь ара иԥхасҭахеит ари амҩа, уи хыблакгьы иҟаҵаӡамызт, иара иахьыҟаҵақәаз ҭыԥқәак ыҟан. Ари хқыҭак еиднакылоит амҩа, Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ. Дәрыԥшь зынӡа иҟаҵаӡамызт ари амҩа, Џьырхәа иҟаҵан, аамҭала Хәаԥ иҟаҵан, аха иԥхасҭахахьан зынӡа. Иахьа иаҳзыҟарҵаз ари амҩа даара иҭабуп ҳәа ахаҳҳәаауп. Ари еиқәынхогьы иаауагьы рзыҳәан даара иманшәалахеит ари амҩа. Зынӡа ирласны ақалақь аҟынӡа улеиратәы аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп Хәаԥ ақыҭаҿы акаҭран ақәҵара злалыршахаз. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит, амҩа ргылараан ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шрымамыз, хымчыбжьа рыла аусурақәа хдыркәшеит. Абри амҩа иалагоит, вот аброуп ихалаго, инҵәоит Дәрыԥшь ақыҭаҟны иаанҵәоит убра. Абра Џьырхәа, хахьтәи Џьырхәа абас иавсны, абас Лыхтәыла абас иавсны, абас ицоит ақыҭа иалсны. 6714 метра иҟоуп аура. Аҭбаара в среднем 5 метрак ыҟоуп. Егьи аҿықьшәа 7 сантиметрак иҟоуп. Ара иҟан асфальт, уаанӡагьы иҟан, уажәы иҳарҿыцит. Нас ауаа иргәаԥхозар акәхап, ауаа араантәи ицазгьы ушьҭахьтәигьы иџьны иаауазар акәхап. Иара убасгьы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа цоит ақыҭақәа Дәрыԥшьи Лыхни рыбжьара, Ҳаԥшьыра аҳаблаҿы. Уи амҩа Гәдоуҭа ақалақь аҟынӡа инаӡоит. Агород иазааигәазгьы амҩа злабзиоу иаҳа иааԥҵәаны амҩа хбзиахь икылсон, егьыс уаныланы уцо иҟаӡамызт. Абыржә изҿу ала, апроект изҿу ала. Жәаҳәарада, ас еиԥш амҩа каххаа ианыҟала, ақыҭахь иаауа рацәаҩхоит, иҳәоит Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ. Иара асфальт инԥшлак амҩаҿы аасҭахоит, нас амашьынала арахь иаҟәыҵт абжьалара, нахәтәы Дәрыԥшьала иакәшо ицогьы ус гәанҵон, ауаа збагәа нымҵәо амашьына еимнахуеит, нас ашкол хәыҷқәа ҳамоуп, абас автобусгьы дыбжьалар даαρак иҭахӡамызт, убас амҩаҿы аасҭан, иаҳҳәозар, Гәдоуҭа араион зегьы иреицәаз амҩақәан абри Ҳаԥшьыра аҟны. 37-к ауаа ақыҭақәаҿ ихҭамхыз ауп, абри амҩаҿы иҭахеит убрысҟак аҷкәынцәа. Ара ҩыџьала аишьцәа ахьҭахаз ауп, егьиуп, ҭаҳцәала иахьеибашьуаз ауп, ҭоурых дууп. Аргылаҩцәа иазгәарҭеит, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 90 миллион мааҭ инареиҳаны аусурақәа ишырзоужьыз. Иахьазы махәҿеилҳәала ԥынгылада аус руеит. Абри Хаԥшьыра амҩа 10300 инареиҳаны ибжьоуп метров. Ибжьоуп, лахьхьи Гәдоуҭа амузыкальный школ аҟны убри икылсуеит абри амҩа. Амҩа цәгьан, цәгьалаҵәҟьа иҟан амҩа, излаҟаҳҵогьы инвестпрограммалоуп. Ширина 4 метрак ауп, средняя ширина 4 метрак ауп. Абри 90 миллион инареиҳаны иақәырӡоуп абри амҩа. Абыржәы 40% ҟаҵоуп ари амҩа. Бармышь ақыҭаҿы акәзар, 4 километрак инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ақәҵара иаҿуп. Уи рхахьы иргеит Бармышь ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ-ааӡарҭатә наплакы анапхгара. Дара иахьа ақыҭа амҩаду ахәҭак акаҭран ықәырҵахьеит. Бармышь ақыҭа ахада иҳәоит, араҟа амҩа аҟаҵаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шааҵуаз, аинвесторцәа рқыҭа ахаҵгылара ахьарҭаз дара рзы ишыцхраагӡоу. Бармышь ақыҭа ҭбаауп, ари аганала 60 ҭӡы аҟынӡа инхоит Бармышь. Амҩа зеиԥшроу жәбоит, амҩа хәыҷык зынӡа иԥхасҭаханы иҟан. Ҳаиҳабыра, ҳапрезидент ибзоурала абри иалагеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, зегьы ргәы иаахәаны, ақыҭа ахьӡала иҭабуп ҳәагьы раҳҳәар ҳҭахуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, Гәдоуҭа араион аҿы аҳәынҭқар ацхыраарала имҩаԥго аусурақәа маҷым: амҩақәа рыҟаҵара, аӡымҩангагақәа рыԥсахра, афымца цәаҳәақәа рыргылара уҳәа. Аԥхьаҟагьы агәҭакқәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.